parlo, mi sa che el risultato xe questo, Davide. Bravo, bravo! Dai, Gustavo. Va bene, va bene, dai. Dai che se frega da solo ancora! No, basta. Quindi 7, 7. Dai, vai. Dietro. E vai, fuori. Bravo, bravo. No aspetare, no aspetare. Bravo, bravo. Vai, vai, vai! Bravo, bravo, vai! Bravo, bravo! Caravaggio, dai, gioca qua, bravo. Sali, sali. Vai, bravo, bravo, vai, vai, vai. Dai, Tommy, dai, Tommy. Occhio! Ferma sta bala! Dai, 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 va ben. Madona. Dai, ragazzi, dai! Dai! Dai, dai! Ale, prima, Ale! Qua xe libero. Dire. Mezo. Vieni, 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 vieni. Scapa! Dai, subito. Qua, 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 Gotti, fermo, fermo. Bravo, bravo, dai. Toca, toca, toca. Atento! Sta fora, sta fora! No, ma perché? Ma perché ritiro? Vai, Dai, ragazzi, dai! Vai, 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 vai. Vai, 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 su. Eccolo! Paolo, vai, vai, vai avanti! 7-7 qua. Dai, Giorgione, dai! Ghini, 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 ghini. Stai tacato, stai tacato! Ma gioca, gioca, vai! Alberto, scapa via, Alberto! Scapa via! Scapa via, Alberto! Dai, dai! Gioca, mezo! Dai, Musta! Dai, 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 dai! Vai, setimo, vai, setimo, vai! Mama mia, che... No perdere, no perdere. Oh, mister, sveia! Sveia, dai! Anche sui piedi a Pedro! Piedi! Dire, cartelino qua! Dai, Giorgione! Mamma mia, bravo, bravo! Dai, Giorgione, dai! Tire! Dai, no! Tire! Mano, tira mano! Gioca, gioca, subito! Gioca, Mire. andare, va fuori gioco, no andare, capo. Ehi! Eco, setimo, vai! Bravi, bravi, dai, su! No! Bravo, sì, bravo, Pasquale, bravi, bravi! Vai, vai! Oh, contato, eh! Dai, Baggio, dai! Tocca! Dai, Ale! Dai! Vai, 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 vai! Vai, insisti, vai, su, bravo! Dai, su! Mezo! Si capì? Dai, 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 dai! Vieni, vieni, vieni! Vai, Musta, vai, Musta, vai! Toca, setimo, dai, dai! Ma Madona! Dai, ragazzi! Dai, Conte, dai, fermate, Conte, dai. Dai, Buti. No! Dai, Musto! Bravo! Vai, Garbo! Non perdere, dai! Dai! Io, chiamate. Vai, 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 vai! Bravi, bravi, vai! Aia! Vieni, vieni, vieni. Bravo, bravo. Avanti. Avanti! Bravo! Vai, Vic! Vai, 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 vai! Tiro! Dai, Giorgione, dai! Dai, Giorgione, bravi, dai! Dai, Gusta! Dai, Gusti, dai! 8, settimo, 8. Bravo, Gusti, bravo. Vai dopo un po', vai dopo un po'. Forza, dai, Randy! Brusca, pronto, bravo! Bravo, Gusti. Va bene, va bene, dai, ci sta. Vai, vai, vai! Dai, Gusta! Vai, vai, settimo! No, no! Dove vai? Dai! Mezo! Mezo, da l'altra parte! Vai, settimo, vai, settimo. Vai, Giacomo! bravi! Dai, Mile! Bravi, dai! Vai, vai! Eh sì, ma porca miseria! Eco, eco. Bravo, bravo! Bravi, bravi, dai! Dai, dai, dai! Bravo, bravo! Dai, Mile, dai, Mile. Dai, dai, questa bella. Dai, Mile, dai, Mile! Forte, forte, forte! perdere, bravo! Vai, ragazzi! Dai, forza, Fulgor! Dai, Nico, dai! Dai, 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 dai! Dai, sì! Dai, ragazzi, dai! Dai, Giorgione! Dai, dai, Fulgor! Dai, ragazzi, dai, Ale! Vai, vai, vai! Dai, Nichi, dai, Nichi! Lungo, lungo! Scapa via, scapa via adesso! Mire! Dai, giocate, ragazzi, dai! Calmo, calmo, lungo! Lancialo, dai! Gioca! Madona! Cazo, oh. Dai! No perdete, dai! No, no! Dai, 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 dai! Le mani, oh! Dai, ragazzi, dai! Sì, sì! Dai, settimo, vai! Giusto, dai! Dai, settimo, dai! Bravo, eccolo! Dai, dai, dai! Bravo, Brego! Bravissimo! Dai, Sami! Vai, vai, vai! Occhio al settimo! Dai, dai! Gioca, gioca, bravo, dai. Vai, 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 vai! Oddio! No! Bravo, Leo! Sali, sali ancora, sali! Vai, vai, Casta, fa metri, scala, scala! Scala! Speta, oh, speta. dai! Fermo, fermo, fuori uno! Brusca, sta fuori! 18! Lelia! Dai, no lasate che riva el balon giù! Dai! Mama mia, oh! Grazie mille, bravo, dai! Bravo! Calma, calma, va bene, va bene, dai! Vai, vai, sì! Madonna, perché ti giri così, porco? Dai, ragazzi, dai! Va ben, Frusca, va ben! Bravo! Continua così. 11, eh! Dai, su! Vai, Ciato, vai! Vai, Ciato, vai! Vai, Ciato, vai! Vai, Ciato, vai, vai! Dietro se vuoi, Leo. Dai, dai, forza! 18, avanti! eh. Dai che non so, no. Bravi ragazzi, bravi, dai. Arrivederci. Adesso dobbiamo vedere l'altro girone. Finito. Finito. Siamo secondi, quindi bisogna vedere chi che passa.